Kubeka athi ndiza kuwe undicede. Athi uncede lenhliziyo. Uthi ihlambe lenhliziyo uyenze. Siphethe uyasalungisayo. Oh yes. Abazalwane. Oh yes, Jesus. Sifunda uverses Luke chapter 19 verse 24. Okanye masifunde nje verse 7 yedwa ndizawuzama ushongathela imali. Wakhawuleza ke verse 6 wakhawuleza ke wehla wamamkela Thobe kancinci ndoda. Wakhawuleza wehla wamamkela ngobubele evuya. 7 Bayeke bonke bakuyibona loo nto bekhoka besithi ungene waya kulala kwindoda engumoni babalizwe lakho eli Thixo wethu elingcwele eliphilayo lithembekile moya kasomandla nabo abantu bakho bafuna uva wena sikuxesha Thixo wethu apha abantu belambele ukuva wena uthetha nabo sikuxesha Thixo Bayikole thatha inhliziyo yakho phezu kwabantwana bakho egameni nabo lendawo mthulisa yonke imimoya emelana nokuba abantwana bakho bangalevi izwi lakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Thank you Lord Jesus. Amen. Awuphinde ushaye izandla zakho kokugqibela. Apho sifunda Luka. The word of the Lord says there was a who was believed to be a sinner Sinabantu abanjalo. Hallelujah. Abangamakhoboka amatyala. Ngoba baboleka imali zoZakeyu. OZakeyu amadoda abolekisa ngemali ekuhlaleni. Ayaqaphukelwa isininzi ngabantu. Ngoba ngekho ithanda indoda ethi ka uyibona ifuna imali yayo. Ethi noba ungahlala e-restaurant utye ubeke yakubona izawuthi utya njani undityala. SoZakeyu indoda ibicatshukela esihlaleni. IBhayibhile ithi uZakeyu ngenye imini abazalwane. IBhayibhile ithi uZakeyu ngenye imini wabona isihlwele. Esi sihlwele weva uba sihamba nendoda egama linguYesu. Waba uZakeyu evile ngale ndoda. Uba noYesu ngulona ufika abantu begula. Afika abantu abaphilise kamondokozo. IBhayibhile ithi uZakeyu ebekholelwa nguloYesu. Esiphila nabo namhlanje. Athi umuntu namnye sikaZakeyu.
uzake ngenye imini wabona uba nakho uYesu esiza, ndizothi bafana baseBethsaida ufikile uYesu kule ndawo. IBhayibhile lithi uzake wagibela emthini ngoba injongo yayikufuna ukubonana noYesu. Kodwa uzake ekhwele emthini enjalo sangakwazi ukuhlangana naye uYesu. Ndiyolalisa athandwayo ngabantu, angangabe ukhona nocatshukelwayo, abantu abasathanda uhlala nawe. Namhlanje ndiyohlala ijongani noYesu uhleli noma ingqondo yethu uYesu lona ngowabantu abathi khona abantu abajonga bona babekho nabantu abaselayo, kodwa ndizisiyesu nabantu angahlalayo nabo. Yesu othanda abantu abalahlela ngaphandle. Izwi likaThixo lithi akamgxothi umgxothwa. Usuyesu onecebo ngobomi bakho, kodwa yena uYesu akuselela. IBhayibhile ithi bakhalaza la madoda bathi simbonisa uYesu ayolala endlini yomoni, angalala nakweyakho indlu namhlanje. Nokuba wena uzibona ungafanelwanga, nokuba wena uzibona uyintoni na, kodwa uYesu angalala nakweyakho indlu. Thank you, Lord.
emangweni. Kodwa ngisothi ukhona uYesu obuyisa amaphupho afileyo. Ukhona uYesu ongeke uncame. Ukhona uYesu ongeke uncame. Kehlebela na ungamthatha umenzo wakho. uLazaro iBhayibheli ithi le ndoda yayiseluka kodwa wafika uYesu ngoba yena akakhathali noba isimo sakho sesinuka kangakanani, akakhathaliseki noba sesinjani isimo sakho, kodwa wafika wathi uYesu ngibonisa lapho nimbeke khona. Ndizothi kule ndawo namhlanje iphupho lakho lilahlekene nawe, bonisa uYesu apho lilahleke khona ngoba isangavuka le nto oshamana. Ngoba ukhona uYesu olanda izinto ezingenalandwa nangamagqirha, ngoba yena indoda sezulwini, inkosi yabaphilayo nasabafile useyiyo nayo inkosi. Izwi lenkosi lithi uphethe izithiko zelabafileyo. Eyazabona ngayinethi impilo yakho, ayinethi impilo yakho Yesu, angabutshintsha ubomi bakho. Ayiyo wena le nto abantu abathi uyiyo. Kwakukhona intombi eyayinethombe legazi, asiyixeleli igama layo eBhayibhileni, kodwa sixelele imeko yayo. Bakhona abantu ababiza ngeemeko zabo, abanye kuthiwa ngamankila. Awulobi inkila wena, ungumntana kaThixo phela. uThixo uyakuthanda futhi unenjongo ngawe. Abanye babizwa ngesihlupheki, awusosihlupheki wena. Le nto yakho yomane uyocela ukutya ebantwini, ucinga uba abantu uyazana nabo, kodwa xa ujikela umntwana bathe sasihlupheki uyocela ukuthi ekubelini wena unegama elinikwe ngubawo. Uthi xa ejonga wena othi ngakunyana wam. Mamela ndikuxelela into, iBhayibhile ithetha ngonyana olahleko, kodwa nangona elahlekile iBhayibhile ithi ngunyana. Akayekanga uba ngunyana ngenxa ebese walahleka. uThixo xa ebona abantwana bakhe behlala eselweni ubona oonyana bakhe. Ndizonibizela ekhaya, izani kubawo, izani kubawo, izani kubawo, izani uba uyanibiza, izani uba uyanibiza. Akukho nempunde nefetisandi uYesu ongayenzekisa umphefumlo wakho. Akhathaliseki noba lingakanani into eshubulaleka, kodwa ukhona uYesu ongathi ngomse, kodwa uthi kwanamhlanje ndiyakubonela paradesi. Ungasipostpone isimo sakho. Ungavumi uphila ubomi bakho ukude namadinga kaBaba. Ndizothi kuwe, uba uYesu wakwazi ukwamkela uzakhe imboni ebengenabamkeli nawe, thelelekile.
lesakusitshintsha ebusuku sizawuthanda lesakusimo singatshintsha ebusuku uyesu angayiguqula impilo yakho uyesu angayinceda impilo yakho angisukanga ndaphatha imayikhi ndashumayela nami uyesu wangilanda etshwaleni nami uyesu wangilanda ngishayinsango nami uyesu wangilanda ngishayitiki ngalungenalo ithemba uba ngiyoze ngiphumelele empilweni kodwa uyesu wayiguqula impilo yakho angayiguqula neyakho namhlanje kaniseni buncomile ngababubona futhi sendifuna nobuthabatha kodwa lathi uyesu unencebo ngempilo yakho na uyesu namhlanje akakuvuselela na uyesu angayinceda impilo yakho abanye otata abanazi isidima emizini yabo ngenxa yobusathane babophile kodwa ukhona uyesu othi ka ifike empilweni yomntu ongutata utata ahlonipheke abe nesidima ukhona uyesu othi noba unendoda afike abe ngumyeni kubahlolokazi afike ayigcine impilo yomntu ongumama aprovide ngoba uyesu kakhona akukho nto iswelayo ngabahleli kuyo sizawuthala ngaphambili kodwa nje ndifuna uphaka isandla sakho uba uthi yesu unceda impilo yami ndandinamaphupha kodwa namhlanje sendiphila nje andisenamaphupha sendiphilela ingcwaba kodwa uyesu sengayivuselela impilo yakho omnye uthi mna ndandikhonza kodwa ndiyazi uba kwasuke kwathini empilweni yami uyesu angakuvuselela omnye uthi le mpilo ndiyiphilayo ndisayithanda kodwa ndiba ngathi ndifuna uyeka ndikwazi ukuyeka ukhona uyesu anganceda impilo yakho sizawuthandaza sizawuthandaza uyesu uthi ndime emnyango ndinkqonkqoza uba siyakhothuka thina iyelithi izawubuya ebusuku abantu bengekho iitshomi zakho zingekho kodwa ubungazithathela isigqibo sokumlandela uyesu angayinceda impilo yakho abanye abantu kudala bafaka isifi awuthathwa emsebenzini isifi yakho isuke ithathwa ufakwe emgqomeni ucinga le nto ihamba yodwa kodwa mna ndizothi ukhona uyesu khona uyesu efetsandi sizawuthandaza egameni likajesu uba ukhona kule ndawo yamdinga uyesu andizukubizela ngaphambili kodwa xa sicimayo ngapha ispika uzusondele ngemendo ikhona indoda sesizawuthandaza ithi ibhayibhile le ndoda ayingumgcini mabanjwa kwenzeka isimanga lamabanjwa suka athandaze ejele zadilika iindonga zentolongo yavuleka iminyango yentolongo ibhayibhile ithi la madoda onke ebanjiwe afumana itshansi yophuma ejele kodwa mina endihluphayo le ndoda ibithatha la mabanjwa ibhayibhile ithi yathi yakubona uba wonke umntu uvulelekile
yafika naluloyiko ngoba izawuthi kubaphathi bayo apha amabantu. Iphapithi yathatha intambo yafuna ukuzibulala. Ndizethu ungafuna ukuzibulala ngoba ukhona uYesu. Yabuza le ndoda bathi abathatha uPawulos ungabi sazibulala ngoba sikhona sonke. Yathi le ndoda mandithini na ukuba ndisindiswe? Ufuna abantu abathi ndithini na uze ndisindiswe? Ubomi bami bonakele bunje, ndingenza njani ukuze ndisindiswe? Izwi lenkosi lithi uyamamkela njengenkosi nomsindisi wobomi bakho. Ufuma ngomlomo wakho ukhona ngenhliziyo bese uyakufumana ukusindiswa. Siyathandaza. Cela sibhekele kule ndawo imoto. Phakamise nje izandla zakho sizothandaza. Ingxaki yakho yona ayikho lapha kodwa isekhaya. Khona umuntu oshiye gule endlini. Kodwa ukhona uYesu is not limited. Indoda engumphathe ekhulelwa ngumntana. Yathi inkosi noba unobasayo endlini yami, kodwa thumela izwi aphile. Ngoba likhona izwi lenkosi elifikelela kwindawo abantu abangenawufikelela kuzo. Siyathandaza. Baba, egama likaYesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu onamandla, moya ingcwele.